Vjeruju vojedinu i vojed i vojinu, ravnicu, mater moju zapljuvanu i svetu, tu Vojvodinu u soli, u hlebu i u vinu. I ne verujem joj, verujoj njenu i krv joj somotsku i prokletu, a slepački joj se molim, dok mi na usni rđa i rže i miriše, blagoslovena kao pričest i zrno aprilske kiše. I dok me kolje pod grlom njen dah ljut kao vile, pa teme i čelo škropi beli cvet bagremova, i dok se rvem sa žitom, dok zvezde po meni mile, a ona rominja i tinja i survava se sa krovova, sva toržestvena i rožestvena od lepote i rugla, i kao srce mokra i kao srce okrugla. Volim je od štala do oltarskih dveri i od blata do pšenice, toplu od ciganskih gudala i blagdanskih očenaša, vršitbenu i zadušničku, smeđu kao devojačke pletenice, tu zemlju čardaša, čaša i bezemljaša, gde su služili bdenija i ljude za glavu skraćivali, gde su starice tepale i pragove branile golim šakama, pa su je brali i ždrali rukama, pa su crkavali i živeli, pa su je voleli ljudi i kleli i psovali i plakali. Tu Vojvodinu bogomoljačku i bezbožničku i vinsku, belju od jaganjaca, crnju od paljevina, tu Vojvodinu svetonikoljsku, velikogospojinsku, kad se lumpovalo od Vršca do Temišvara, Sombora i Segedina. I volim je prosjačku pred crkvama, nedeljama u ritama, i astragansku neucveljenu bolovima, i Vojvodinu vašarsku i harmonikašku, čas raspusnu, čas pitomu, i birtijašku što svanjiva štucajući pod stolovima, pa Vojvodinu bečku i varmečku sa tuđim barjacima pred četama ka regimente. Kraj druma, istorija silovana i zaklana. I Vojvodinu solunsku i krvsku pod bajonetima. Ja tebe nožem i hlebom, ti mene solju i satarom, ja tebe nogom i bogom, ti mene ruzmarinom i materom, jednu zob zobali, jednako groba dobili, jednako se oplodili, rodili i prodali. 4 konja debela u pesku si uprezala, 4 strane sveta u pupak si nam uvezala. Ej, Vojvodino, od plača, od đubreta i od kolača. A vere 4, a 5 ciganska, a 6 iz tambure riče, i svi mi na sramotu liče, i svi mi na Boga liče. Zaigraj, zavitlaj zemljo lepoto bosonoga, nevesto moja najlepša u dronjcima i plaču, ti što se moliš Bogu i ti što pljuješ na Boga, ti što si tugovala i naplatila račun. Na zdravlje, diži čaše, razbij astale šakom, zapevaj preko njiva, neka zavride kosti. Volim te što si prosta, sirova, divlja tako i tako mnogo luda. Volim te, volim, oprosti. I od ponosa i stida, od Đinđuva i Vaški, ti ljuljaško i rako, žut zubac sve ne skrivaj. Pevaj pijanoradski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski i lički preko dalekih njiva. I tako do smaka sveta, najteža zemljo moja, sa ukusom muškatla, krvi, hleba i saća. Od paorske sam lepote, radosti, psovki i snoja, razdrlji prsluk i kutaj, ja ovu zdravicu plaćam.